Luc Martling, Buschtaf P, Polyglott, Et ass mer eng Éier, datt ech ausgerechent an dësem Musée Iech eng Reflexioun däerf presentéieren iwwert d'Wuert Polyglott. Et huet näischt mam Poly ze dinn, dee glott ass, dach vläicht an der Kannersprooch. Polyglott, wann en näischt ësst oder net wëll eppes schmaachen. D'Wuert kënnt aus dem Algriicheschen. Poly heescht esou vill wéi méi oder vill a glotta heescht esou vill wéi Zong, an dësem Fall natierlech iwwerdroe gemengt Sprooch. Polyglott, also méisproocheg, an ech mengen, jiddweree ka sech domadder identifizéieren. Mir sinn zu Lëtzebuerg, mir definéieren eis als méisproocheg. Vill Leit, déi hei opgewuess sinn, schwätzen méi Sproochen. Vill Leit, déi heihinner komm sinn, bréngen och vill Sprooche mat. Dofir hu mer dee flotte Mix. Ech menge jiddweree kennt Situatiounen, wéi déi hei, am Tram sëtzt een, et telefonéiert ee mat der Famill, et schwätzt een op Lëtzebuergesch, et lauschtert ee vläicht englesch Musek, et huet een eng däitsch Zeitung am Grapp. Mam Noper schwätzt ee vläicht Franséisch an dann héiert een och nach am Hannergrond Portugisesch, Serbesch, Spuenesch a wat weess ech net wat. Ganz flott, et versteet ee sech, dat ass dat wat zielt. An déi Méisproochegkeet gesäit een och an der Gesellschaft, dat heescht déi Sprooche ginn net verstoppt, se si present. Och dat ass meng ech eppes wat een absolut soll begréissen. Mir sinn eng Tolerant Gesellschaft, déi frou ass mat de Sproochen. Wéi gesot, dat Wichtegst ass, datt mer eis verstinn an et gëtt dat schéint Bild, datt déi eigentlech Mammesprooch vun de Lëtzebuerger oder vun de Leit hei zu Lëtzebuerg d'Méisproochegkeet wär. Wat gëtt et méi flott, Flottes wéi dat? Dofir net glott sinn bei de Sproochen, mee poli bleiwen, polite, polido, héiflech, höflich, da gi mer gutt eens.